bono nturero paka eparapara yokorigereria omodita gaotenge eparapara erie korwa public works offices egende Nyamira hospital ino modita tali okongo mogeni okateba igagatenge egasi ekoriregere of substandard materials buna kuna karami gagocha goika mambiende karuororo athenga equality egasi ekorire teringia oino modita tali okongo mogeni igonta ito tebi mugabana agenda ikaranse hata ibya abantu banyamira na hata itabakorire gasi tonyora matunda ya devolution gose gata gete umuchezo yororeka no umuchezo paka na panya egente kebe sana ngano ene lituko chibese jitobata bachi akanitwa abantu mwaka 2021 ngechinde na madeni abeta ngekero umugabana umukuru Nyagarama akwetaraire mochari ngabada abantu bande bagatenga barabo ne a conference balenge Pinnacle Hotel Kisumu paka abo bisaba netwalinga na barabo mochari boronge emanya ko banga bajito bagaka nuchibesa 2021 ekero umugabana arobisi abantu bantu ngena umugutaro na barabo Nairobi aigatoko boli amangana industrial park na ndo nyoranga marieta bagali kirenga yo bajite bagaka nuchibesa 2021 kerba arobisi igo tataite ko boli umugabana agenda achoke ebintu okonya gochoko na koirania chibesa chigo sira ne chi account ya Nyamira ekiare karacha rero arare nabo bisa abakane sitinga lawe shabe kichigalia mabuta na indairane aije gocha ditukolin ejine chibesa to kusali chi account ngakyo mugaba nago sinyukorwa e bank statement no ninje bona gani ndakako endese ebenki nisabe bank statement yana ko 2019 bakabona igonko uchospi lakini bona ntu modi tamanya tenga gavana okanire tabugati bank statement ngekine egenda ko chakotenga tabugati injera ko endaji ko iwe bank statement toko bolinga chiripoti chiarweterende mekutana karo mwamenya Kisumu amatuko 20 ngai chiripoti chire tuoro kirende ngimwa jeta ko somi wa matukai bate banga ntunto bwati report ngai yebinte bere abantu abamwakanete chibesa ngamba bwate board meetings karibu milioni 1570 ya kanire buna sitting allowances lakini supporting documents omodito sabire nchi igo to audit mo governor arwe all those documents nande karago chese county to como sabe karago chese senate kurwe county ya Nyamira acho kebinto biaye amangana yoko nyagonsoki kerenga kibuna njomo senate bwe county ya Nyamira ngainche ngoleto mugavana utari koreta binto ogwesokia ihere genteke all governors bare ngalero ibo bairaniria maswali yabo babangete binto byabo bya bairanire guchika ese barwete county asara de ese county mtubono toje naenda irana naenda aje documents inchiyo egenteke besana igo mugavana please choke nyomba yao kero goche senate injine bintu byao obangete boronge na tutali gosali chinsa kon koruchida likemerongo kiande chumute cyo 11 paka tarehe 18 chia December ngaige sama goko 20 mobisata yo maneno olenge account ya Nyamira bigo barenge Kisumu Pinnacle Hotel ba ko training baragera buya barara na documents chigo torokinge bajete ko koro e conference ne aki arenge matumaini ki ekolete se account ito ya Nyamira ose chi report chikoro kinengi ba koleta ororo nchiyo yagaraba senator baselio mugavana airane achikoleta documents chire boronge echichionsi yoro chana abantu bakwenda balike egento na kusaini lakini tuliko takinga conference ne aki arenge nende serikali teyo era toma bafanyikazi bachikomenya hoteli asa matuko emeronge ebere igekorekananga ebinte obirugire toreta ruto taunga chibe sambu ya jitumikire in total abantu baminto ngaki umugabana abo chiatumie asoko okoragiria abantu hoteli chi milioni 17 n'abantu banyamira Mario gata iyo esa mabera manene ngaki amangana yo akoba negente kitoko boli yore municipality bana nabatebeti igoro iyo tutaitotorigelinge county yeto ya Mesire bana chi municipalities chinde moende ese Kisumu ese toko bachi chi municipality bana Nyamira na mokorere gasiero twa taba governor zaidi ya 7 bali wapia ochi korenilia maswali nanga chipesa chiko tumeke ese county ya Nyamira onda itena njenta bya abantu be county ya Nyamira
buna igikao kia mo governor we county Nyamira Moses Nyaribo okiarese enchera ya gafula aba senator bali ba koberese komite kuriringa kichwesa chigotumekese county ya Nyamira baya nyora buno mo governor tareteti documents chigo support ya mangana ali aboli buno mo auditor general ono ndete nkwa ne bintu bire number 1 ntuna ba senator otokurigereria report chiarule sobisi o auditor yembwatene report ekorwese o auditor general igago tebanga chibesa chichete ase county ya Nyamira ta kunyara gwancherana na amangana ali abangirwe na omugabana gwe county ya Nyamira igo otebiringe report yaito iyere esege songo adverse yani go tobwate report yakorokina chibesa chia county ya Nyamira ajutumegete bobe bono ntetantu bani be county do amanyanga igento gekwera narwanirira mangana aya nkeringa ekero togocha kobaga chibesa ngoje turi twarigerirwa nanga kichibesa chete chigotumeka igo mugabana ito amanya mapema ngabono nkobekale account ita sakon ekiaronye report y'umwaka oyo 30th June 2023 ekararo mugabana yego tabanga Nyamira tiri gotumeka chibesa ige minute ngatogocha kurigeringa kichibesa chikobagwa Nyamira ngo chiere ko uru chibesa kiarandiri gotumeka chibesa ase igo ekero tokorangeria mugabana talinga tokomorangerie sengenjo tobwate ebitina nere ekenege ntoke gokoreka nesi county chonsi turikorera county chindo mugabana ngotabanga kigeko ero mo senator akondangerio chi Nairobi igo bagocha ba explain ba taretera document